Istma d aytma, timensiwin iga id aɣ dduri issusem-iyi, isfugla-yi, igdar ad smeqqurn ad daɣ d-nmiggir ɣ yal lvidyu yaḍni, lliɣ daɣ iwiɣ f yat turart i ifulkin, ɣ llan daɣ mnck d ismummuyn, yili gis yat tukt nneɣ tilli i ugayyu-ns nit, lliɣ ad aɣ ittlummu ixf-ns, lliɣ daɣ inna han bnadem lli irmin ixṣṣa-t a isala taẓallit, isala lemsayel, ar daɣ gis ikkat yat n tmeḥḍarin-ns, ar daɣ gis ismummuy, tga tin tayri, ad tt-igan d unaẓur meqquren, Muḥemmed Ulḥsen Ajaḥud Lmensir. Nniɣ turart-ad, waxxa ur tgadda, ufiɣ-tt-in gis idawa yan iwaliwen, ufiɣ-tt-in gis idawa, ɣiklli s-nniɣ acku ur lli tzemmamnin ad ten-ihdu Ṛebbi, ur kkaten takrayt f tɣawsa ad tassu ad teffuɣ ɣiklli ra tg. Teffuɣ-d tesfift-ad ur tgadda, ixf neɣ d taguri, ɣilli izwar ɣ turart ur iban ma iga, ḥtta awal ur izdig, ur isti ɣ dar uẓawan. Bezziz as gis ukzeɣ kra iwaliwen, lla iwaliwen ur ten-ukzeɣ, ar ssutureɣ neɣ d ar ttḍalabeɣ ɣ aytmatneɣ nna dar tella, ssen ma s gis inna, ad iyi-ten-id-nnan, ad ten-ṣḥiḥen, acku nekki illa ma ur gis nreqqseɣ, illa ma ra gis nakiɣ, illa ma rad nniɣ s ɣiklli s ur t-ukzeɣ uxlaṣ, ur ssneɣ ma iga, walli nit izwaren ula ɣaylli d-siwrayent tarraysin ur iban, acku nniɣ taguri ibbi-tt walli izemmimen, tzemmim ad terwi, wayenni llan gis iwaliwen ur riɣ ad ten-zriɣ, ur riɣ ad ten-ajjeɣ, ur ttunnan, ur asen-sellan willi ur sslidnin i umarg, neɣ d willi dar ur telli tesfift-a. Iriɣ ad zriɣ amarg ad nniɣ gis yat tukt n tɣawsiwin, iriɣ ad nniɣ yan ɣ aytmatneɣ lli yi-d-innan ar zigzal, neɣ d ar zigzul, ar skareɣ ar imik, ad ur tsiɣzift, riɣ ad as-nniɣ a gma uhu, acku taqsidt, tamedyazt unemɣur n ṛṛwayes a Lbensir, ar isiɣzif, ur imkin iɣ tt-tebbit ur sul teṭṭaf kra wammak ula kra lmeɛna, ur sul teṭṭaf, iɣ tt-tebbit, hati ar as-tessexsert lvidyu ur sul igadda. Ukan, ssurfat-iyi, ar as-tebduɣ ur ssneɣ manik, hati nniɣ ur ssneɣ manik gis, ur ssneɣ is d ajdaɛ ur igi sul win uflxt, ayga, neɣ d aḥbib. Ajdaɛ ur igi sul win uflxt. Ɣaylli ttinin tarraysin ɣ lkural ur t-ssneɣ. Is d ajdaɛ neɣ d aḥbib. Ur ibbi ammas n tesfift ur iban. Yan tira n addis tmunawinti. Ma d riɣ iger d acerken ifellaḥen, ad gis nekrez lɛerk ara nawi. Ad gis nekrez lɛerk ara nawi. Ḥurmiɣ Ṛebbi ad ixlef tammara-nu. Ḥurmiɣ Ṛebbi ad ixlef tammara-nu. Mnck a bedda giɣ akras uqqinek. Ar si tekrez nfis ɣur nsawl. Ur k-nqṣuḍeɣ iska fell-aneɣ. Ixcen wanna d-amun ɣa t-nffaleɣ. Yan fell-aɣ ijemmlen s imi qqnent. Yan fell-aɣ ijemmlen s imi qqnent. Iɣ dar-sen ljent ad tent-iṣemmer. Ur giɣ ɣikad ukan s lxaṭer-nneɣ. Ur giɣ ɣikad ukan s lxaṭer-nneɣ. Nḍfer-ken zud lxnect iɣ nsafer. Isgur-aɣ Ṛebbi sul sin afallen, awr arḥem Ṛebbi yan sul ikkaten, leḥsab ad mmgren lxir icciten. Ay ɛemmer s medden lli ur issennit, aqsid ad iga win walli ttalleɣ, aqsid ad iga win walli ttalleɣ, win walli ttalleɣ, ar gis nṭrajuɣ ay isulafen. Inna ḥaqqa zzin-as ra yi-imlkn. Inna ḥaqqa zzin-as ra yi-imlkn. Is kullu yugr wi lliɣ nṣerref. Is kullu yugr wi lliɣ nṣerref. Mnck n tmda d-nkka ur aɣ-iwint. Lbḥur aɣ-nḍr sul ur mmutx. Lɛjuba-ya d-nkka is akk nṭmms. Lɛjuba-ya d-nkka is akk nṭmms. Lliɣ d akk nkka ddunit s ilulluyn. Mnck wudad amin ɣer-s nccatn, ɣilad ncib uccan ay iṭṭayn. Ɣilad ncib uccan ay iṭṭayn. Ɣayd a nskr hayya ɣ ra t-nxlṣ. Ḥmdɣ i Ṛebbi d aɣ-axfln lɛaql. Ḥmdɣ i Ṛebbi d aɣ-axfln lɛaql. Ar sul ntnḍam nec tirmt-inu. A ur ntrmi zzenniqt-nɣ nsiyyeḥ. Imma iḍs iggul ur aɣ-ittawi. Iɣ gnɣ ibidd ukan s itiwinu, ar tn-tmnadi imikk laḥḥayitn. Ar tn-tmnadi imikk laḥḥayitn. Aḥbib-im Ṛebbi akkin fell-a yasi. Aḥbib-im Ṛebbi akkin fell-a yasi. A ngabl tigmmi ula arraw-inu. Iz lḥubb-ad nkk ur s ar ikmml. Utn gis iẓuran yufa rraḥt. Utn gis iẓuran yufa rraḥt, ḥurma ṭṭlba gatn si tiṣṣaḥt, yan dar lḥraz nnaɣ yara-yitn. Lajr a-tn gitnɣ kullu yawi. Zayd ur ak-rẓmɣ ur ak-nsamḥ. Zayd ur ak-rẓmɣ ur ak-nsamḥ. A lḥubb tskrhit-aɣ kullu luqt. Zayd ur ak-rẓmɣ ur ak-nsamḥ, a lḥubb tskrhit-aɣ kullu luqt. Nga zud azzan iɣ as-ssumum, kul ma nẓra gaɣ-ns is ifassn, ur tajju rad lkmx tawuri-nu, zund nkki taẓallit kam iliqn. Zund nkki taẓallit kam iliqn, yan mi kullu ḍrux s anasusn. Mira lluz-ad d issitma ɣ a-t-nccn, is ka ijla gis lflus icmmt, lerzaq n bab n tuxsin mẓẓin. Ya icibn rruz ukan kam iliqn, nɣ taglla d issismun ifassn. Akn ur nkn d aya ilan lɛaql. Ha taguri, ha ɣiɣili ixṣṣa ur iban ɣ uẓawan d lejmaɛt-ns. Akn ur nkn d aya ilan lɛaql, mit mit yan k-ittnṣaḥn. Iskar ak uḍrn lḥayat-nnek, yan trḍa ccahawa ula tasa-nnek. Mun d-issnf Ṛebbi tajt-inu wacn. Yan trḍa ccahawa ula tasa-nnek, mun d-issnf Ṛebbi tajt-inu wacn. Riɣ ɣ wanna dar illa ixf n tguri n teqsidt-ad a t-id-inna, d ɣidlli ɣ inna, akn ur nkn d aya ilan lɛaql, ɣidlli ɣ inna yan k-ittnṣaḥn, ma izwar fad yan k-ittnṣaḥn, ay t-id-inna ɣ aytmatnɣ, zud Ssi Lḥsn Uxmir, zud wanna dar tlla Bubakr Actuk, wanna isllan i lvidyu-yadi, tili dars ma isism tmedyazt-ad, tebrart-ad, ay id-inna ma ɣ id-inna, acku ɣiklli s-nniɣ llant lbaɛḍ n tesfifin ur zemmiment ɣiklli rad gint, ur gaddant, walaynni illa iwaliwn zund uɣid fulkin, ixṣṣa ad tn-tnnit, ad tn-tssufɣt. Ar kun daɣ snimmirɣ lvidyu lli mu lsɣ. Hati flɣ-n gis yan lmakan fiɛlan. Flɣ-n gis lbaɛḍ lblayṣ ur tnt-bdrɣ. Bdrɣ gis yan lbaɛḍ n tbadutin lli skarnin imuqqarn. Nniɣ wanna ra iskr imuqqar, iɣ ra iseqsa lbnsir ad d-yawi. Iɣ ra iseqsa ɣ lbnsir ad d-yawi willi d-issekkan ingigan. Ad ur yawi willi d-issekkan ɣer ccher d 15 yum. Iɣ ra iseqsa ɣ lbnsir ad d-yawi Bubakr Actuk lli d-issekkan 20 ɛam. Yawi-d Faḍma Tiḥiḥit iɣ sul tlla. Yawi-d Muḥanu iɣ sul tlla. Yawi-d tabuqalt iɣ sul tella. Yawi-d tiḥiḥt meẓẓin nit ur idrus ma d-is ttekka. Tiḥiḥit titrit waxxa idrus ma d-is ttekka. Yawi-d ad d-yawi medden lli d-is smaṭlnin, maci walli d-is ikkan, maci walli d-is izrin ɣar yat tklit. Neɣ d ikka ka dars izri, neɣ d yiwi tinyaft-inn ur gis lmuwaṣafat lli llan ɣ rrayes, neɣ d tarrayst, inna-yas Allah ihennik, neɣ d Allah ihennikem, amgerḍ-nna ur t-igi, neɣ d kra n tɣawsa zun d maya, ad ur nettawi kra, nsker as lpropaganda, nsker gis aylli ur igi, acku lbeɛḍ n twal tinna tallit, ur a nessimɣur ccan bla yan iḥur igi yat, ar bahra nettall ccan i kra, ar gis nsker aylli ur igi, tira kan ur ifulki. Ixṣṣa-yaɣ ad darneɣ tili imikk n lmiṣdaqiya, ad darneɣ yili imikk n lmeɛqul, a bahra ur nettibɛi ɣar lɛaṭifa. A nekkis ɣ aylli s nniɣ, han ur ḥṣadeɣ yan, ur kerheɣ yan, ur kkateɣ yan, ad ur inna kra hat ar t-kkateɣ, uhu, ɣir ixṣṣa a ng waqiɛiyin, nṣuraḥa gratneɣ. Tanemmirt a aytma, ar tikkelt yaḍn.